Cov liaj tseem tsis tau qhuav dej na, tseem muaj dej tab sis muaj ntses tas zog. Peb tus tub no ua, ib tug ntses loj kawg sav. Ntses dab tsi? Tom qhov los? Dab tsi tu lawm? Lawv ib qab hnab os, nws xav muaj keej kawg. Ua zoo hnab ntxawg. Lawv cov ntses zoo nkauj no tseem dhia dhia. Qab tiag tiag thiab, coj mus phais tsuag kib mas. Nti yam zaws no xwb. Yam ntses nti yam zaws xwb. Muaj lub es yawm yawm mas muaj lub yawm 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 xwb. Nti yam zaws no nyuam ntses coob tiag. Lub me ntxawg ntses coob coob os, toj tsa yam zaws ko xwb os. Cov me nyuam ntses liaj, cov nyuam ntses liaj coob tiag. Tam no tshav kub kub kawg lawm, thiaj dua sim tshuav pom tseeb lawm. Ntxawg txhom tom no thiaj muaj nyuam ntses coob mas koj txhom ntses pom qhob los. Koj mus txhom ntses pom qhob los. Tom no nyuam ntses nti yam zaws. Nti loj, loj tiag tiag. Ntses coob tiag tiag. Twg thiab, coob coob. Coob tiag tiag, ntses nti loj no xwb. Sab tod, sab tom no, sab tom no. Nti loj xwb. Ntses coob tiag tiag, tshav kub pom tsis tseeb. Ntxhais tus no loj nti no na ntxawg. Ua yus, yus txhom tsis laib thiab. Ua yus, mas muaj siab tiag tus me no. Ua nyuam ntses coob tiag tiag. Nyuam ntses coob tiag tiag. Lawv tib co loj xwb yog. Lawv ntau tas lawm, lawv ntau tas lawm. Ntau tas zog lawm, lawv ib nta hnab yees no lawm. Ntxhais tus loj loj nti no, tso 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 tawm lawm. Coob coob os, tseem loj tod loj. Ib co ntses loj loj na. Txhom ntses. Cov ntses ub yog. Txhom dej pheej ya los nram no, nram no ntses. Av tib si. Dhia tod. Tus ntawd twb dhia tod, koj nim los tod. Ntses os. Ntses no kib noj qab tiag ntses no. Yog, tam sim tuaj tom koj thiab. Yog, twb dhia dhia tawm es. Txhom rau hauv tawm dhia rov qab tawm. Tau twb muaj ib tug tawm no twg thiab. Ua yog, coob kawg tab sis loj me sib txuas pem. Ntxhais tus loj loj na. Ntxhais, ib tug loj loj dhia nkawd li. Na, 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 na. Yog tawm thiab lauj. Ib tug. Nyuam ntses coob tiag tiag, nti zaws nkag zaws no xwb. Lawv ntau tas, lawv Ua yam lawv lub vim yawm kiag mas yog. Nyuam ntses coob tiag tiag. Mus tes yawm tsuag xwb, ntses coob tiag. Cov no ntab qab plab qhov no dawb vog no lawm. Saib tus me me ntawm no txhom. Koj tsis muaj lawm ntxawm. Muaj tus loj koj thiab. Ntses mas coob tiag tiag. Ntxawm nti zaws koj na. Cov no nws nkees txhom los cov no. Coob dhau txhom tsis paub tag li nkees txhom lawm. Ntawd na, ib teg kom tshav kub kub kom cov dej no ib nyuag nqig zog mam rov qab los txhom rau ntshe haj yam coob na, cov no dej tseem tsis tau nqig. Ib pliag kom dej nqig zog peb mam rov qab los txhom dua na.